Cuman meunyoe na lam kawan geutanyoe nyoe, ureuëng Islam, lahé bak mak teuh Islam, yah teuh Islam, nèk teuh Islam, indatu syik teuh Islam. Tapi benci kepada Allah yang Allah muliakan, hana seunang keu ulama, benci kepada pimpinan dayah, benci kepada alim ulama, nyan berarti utak droeneuh soe beurangkasoe keudeh. Apakah masyarakat biasa? Apakah dia pejabat? Apakah dia aparat? Yang namanya benci kepada para ulama, nyan utak kamu PKI. Nah, nyan peujeulaih deungon haba lôn, meunyoe hana setuju, Teungku preh dasar di depan. Meunyoe hana setuju, lôn ulang sigoe. Meunyoe na di antara geutanyoe, lam kawan geutanyoe nyoe, tabenci ureuëng-ureuëng nyang geupeumulia lé Allah, nyan utak tanyoe han teut ngon utak PKI. Ka jeulaih? Peubeujeulaih-jeulaih. Ijih ureuëng hina tahina. Toke-toke sabe nyang jeuet tahina tukang poh bijèh bansa. Toke sabe, nyang tukang peubloe sabe, pelindung-pelindung sabu, apakah polisi, apakah tentara, apakah masyarakat, apakah pejabat, drop awak sabe. Jok péng 500 juta peuleueh hana kurong, nyan peulindong. Lhèe boh keulompok nyoe nyang tukang meupuwoe sabe, toke sabe, nyang tukang meukat sabe, dan peulindong-peulindong sabu. Ban lhèe droe ureuëng nyoe meurupakan kaki tangan kafir untuk menghancurkan generasi Islam. Nyan jaroe ureuëng kafé beureudah peue. Nyang toke-toke sabe jaroe ureuëng kafé, karena sabu-sabu ciptaan orang kafir untuk menghancurkan saraf-saraf generasi Islam. Uroe nyoe aneuk-aneuk nyang ka keunong sabe, bèk lam ureuëng tuha gampông, mai nyang peulahé hana turi lé. Maka jih patôt nyan tahina. Bèk tanyoe keu toke sabe, bos, bos, taeut peue bos. Tukang poh bansa, bak na ibi péng 100 ribèe, na ibi rukok dua boh bungkôh, ka bos, bos, bos. Tukang poh bijèh bansa, bos. Ya, aneuk muda gampông pih kadang ka jeuet kapten peulacak gob. Lih punggong jih. Na ibi péng 100 ribèe lih. Ah, lih punggong jih. Hareuga meunyoe tan ho aneuk muda, beuna hareuga diri, na teudeungoe? Bèk ék bloe lé toke sabe, na teudeungoe? Ha, beurada, bèk bencau. Bèk jeuet rukok dua bungkôh péng 200, bos, bos. Taeut-taeut ka bos. Teungku-teungku ilmu gampông meunan cit beujeulaih-jeulaih. Meunyoe taeu buet jeulaih-jeulaih toke sabe laén tampuk-tampuk moto na, dumpeue na, ho teungku imum, bèk bagah that teurimong seudeukah. Di teungku imum pih nyan buet hana laén, jicok nyan buet ka tateupeue. Di teungku imum bai jok 3 juta seungab, alhamdulillah hana peue-peue. Alah hai teungku imum hai. Nyan aneuk granat langkeh teungku imum teuculok situ. Ya, dia kena aju, beutôi jih nyan hana buet. Beutôi. Nyoe keuh. Ibloe tanyoe lé toke sabe. Alah, duek na yum teuka. Ulama dan peumulia, waréh keuneuk bak anbiya. Bèk dicaci-caci ulama, leubeh-leubeh teungku-teungku nyang seumeubeuet aléh ba keu aneuk nyoe. Cukup mulia nyoe. Nyoe lôn mohon bak droeneuh, sibrôk-brôk tanyoe bansa Aceh, sijeuhet-jeuhet tanyoe bansa Aceh, bèk rôh geutanyoe nyang caci ureueng-ureueng nyang neupeumulia lé Allah. Meunyoe Allah ka neupeumulia, peue alasan tanyoe nyang hina nyoe tahina lé geutanyoe? Lôn mohon teugateuk bansa lôn, masyarakat lôn nyang ka hadir bak malam nyoe, yaitu masyarakat teungoh mangki nyoe. Mudah-mudahan geutanyoe beulagèe neugaréh lé Allah, nyang hina tahina, nyang mulia tapeumulia. Salah saboh ureueng nyang mulia bak Allah dan bak Rasulullah adalah para ulama. Nyang ulôn tuan muliakan, Abu Rohani geutanyoe bersama, pimpinan dayah, balai pengajian dan majelis taklim, tameulakèe doa bak Allah kepada Abu Rohani geutanyoe bersama, pimpinan-pimpinan dayah, balai pengajian dan majelis taklim, beuneubri sehat selalu oleh Allah, beuék geubimbing, aneuk-aneuk geutanyoe, mak-mak nyang gohlom gét muphom agama disinoe, ayah-ayah nyang gohlom gét muphom agama disinoe. Mudah-mudahan aneuk geutanyoe nyoe beureukat bimbingan para alim ulama disinoe meunjadi aneuk peumegang estafet agama, bangsa dan nanggroe Aceh nyang sangat geutanyoe cintai nyoe. Amin. Mi, óh watée tameudoa, beurayeuk neukheun amin. Amin. Beuikhlas. Doa ramé-ramé mustajabah, mak. Dalam saboh hadis riwayat Hakim pun neupeugah lé Rasulullah, "La yajtami'u mala'un fayad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'duhum illa ajabahumullah." Hana meuhimpon saboh keulompok manusia, maka meudoa oleh seubahagian. Lôn tukang meudoa lam ruweueng sampoe akhé lôn meudoa teuh. Neukheun amin lé droeneuh.